بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, тӀалтӀамиялъул бицунеб раздел бутӀаялде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цояс абунани цогидасде, дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамейин абун, дица дир чӀужуялда цӀар тӀамиялдалъун. Цинги кӀияцаго гьеб гьабунани, кӀияцаго жодор руччабазда цӀар тӀамунани, гъозул кӀиязулго руччаби ратӀалъулин абун, щайгурелъул гьеб хул гьаби букӀиналъе гӀоло пасатаб гореб. Гьединго нехеца цӀалана хул гьабиялъул рагӀиялдалъун росги чӀужуги ратӀалъи, ай данде жоги кьун чӀужу еччай гьеб бугин абун, цӀар тӀамилъун жинца цӀар тӀамиялъул рикӀкӀен дагь гьабулеб. ЗагӀипаб рагӀиялда рекъон нехеца цӀалана ал-Имаму ШафигӀияс гьелда чӀванги къотӀанин абун, жиндир цебегусебги кӀиябги мазгьабалда хул гьабиялъул рагӀиялдалъун росги чӀужуги ратӀалъи, гъос гъолдалъун цӀар тӀамизе абун къасд гьабичӀонанани, жинца цӀар тӀамиялъул рикӀкӀен дагь гьабулареб, гьеб ригьин биххи бугин абун, гьеб мехалъ гъосие цӀи магьариги лъун, такрар гьабунанигицин гъол хул гьаби, гъос гъой ячине бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, амма ратӀалъин абун, росги чӀужуги цӀар тӀамиялъул рагӀиялдалъун, амма данде хисун жоги босун, гьеб бугин абун цӀар тӀамилъун, жинца цӀар тӀамиялъул рикӀкӀен дагь гьабулеб чӀван къотӀун гӀалимзабазул разногласиеги гьечӀогун. Гъос хул гьабулеб мехалъ къасд гьабунани цӀар тӀамизе абун, гьеб мехалъ цӀар кколеб гӀадинан, гьединго гъодинги цӀар кколин абун цӀар тӀамиялъул рагӀиялдалъун данде хисун жоги босун ратӀалъананани. Цинги ал-Имамул Гъазалиясул мугӀалим Жувайнияс бицанин абун нехеца цӀалана чӀван къотӀи, гъодинан ният гьабиялдалъун хул гьабулаго, данде жоги хисун чӀужу еччалаго ният гьабунин абун цӀар тӀамизе, гьелдалъун цӀар тӀамилъун гьеб кколарин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فصل في الطلاق, цӀар тӀамиялъул бицунеб раздел бутӀа бугила гьаб. وهو لغة حل القيد وشرعا حل عقد النكاح باللفظ الآتي. Гьеб тӀалакъ, ай цӀар тӀами абураб жо, гӀараб мацӀалда словарияб магӀна жиндир гьабунанани, гьеб бугила цо гарацӀ бичилъун, ай цо бухьараб гарацӀ бичиялде абулел гӀарабалъ тӀалакъ абун цӀар тӀамийин абун. Амма шаргӀалда гьелъул магӀна бугила никахӀалъул бухьен бичи, ай росасдаги чӀужуялдаги гьоркьоб бугеб бухьен тӀаса ин гьаби бугила гьелъул магӀна абун, ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда баян гьабулеб буго. Ай росасдаги чӀужуялдаги гьоркьоб бугеб бухьен бичи абураб жо бугила. Хадуб бачӀине бугеб рагӀиялдалъун, хадуб нехее бачӀине бугеб цӀар тӀамиялъул рагӀиялдалъун шаргӀалда гьединан никахӀалъул бухьен, ригьиналъул бухьен бичи абураб магӀна бугила гьелъул. وهو إما واجب كطلاق مول لم يرد الوطء. Гьеб цӀар тӀами ялъунани жиб тӀадаблъун букӀунила. Мисалалъе босун, мулияс цӀар тӀамиялда релълъунела жиндие жимагӀ гьабизе бокьичӀев. Гьев кколин абун хъвалеб буго ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда, рос гьедулев вугонани, жинца жиндир гӀумруялъго чӀужуялда жимагӀ гьабиларин абун, яги ункъо моцӀидаса тӀадехун жинца жиндир чӀужуялда жимагӀ гьабиларин абун гьеданани рос, цинги ункъо моцӀ ананани, чӀужуялъ гъосдасан тӀалаб гьабилела жимагӀ гьабейин абун. Цинги рос нахъе чӀвананани, досда тӀадаб букӀунела жиндир чӀужуялда цӀар тӀамизе. ЦӀар тӀамичӀонани, гъосие квешезе цо цӀар дибирас, хӀакимас гъосул чӀужуялда цӀар тӀамулела. Гьединан рос гьедулев вугонани, гӀумруялъ яги ункъо моцӀидаса тӀадехун жимагӀ гьабиларин абун, гьесда адаб букӀунела чӀужуялда цӀар тӀамизе. أو مندوب كأن يعجز عن القيام بحقوقها ولو لعدم الميل إليها. Яги цӀар тӀамизе суннатаблъун букӀунила. Мисалалъе босун, рос гӀажизлъулев вуго, росасда бажарулеб гьечӀо чӀужуялъе чӀезе кколел хӀакъаздалъун жив чӀезе вахъине. ХӀакъал тӀуран бажарулеб гьечӀонани, чӀужуялъе чӀезе кколел росасда, гъов гъолдехун гьетӀунгутӀиялъе гӀоло бугонанигицин гъоб гӀажизлъи гъолъие чӀезе кколел хӀакъаздаса, нафакъа букӀа гъоб, яги сардарикьи букӀа гъоб, гьеб мехалъ гьесие суннатаб бугила цӀар тӀамизе. أو تكون غير عفيفة ما لم يخش الفجور بها أو سيئة الخلق، أي بحيث لا يصبر على عشرتها عادة فيما استظهره شيخنا. Яги гъой чӀужу жий йикӀун, жий цӀунарай горейлъун, ай Аллагьасе гӀасилъулей, гьединай жив гъолда хӀинкъичӀогӀан заманаялъ, гъолъие цогидав чияс чурукаб жо гьабилин абун, зина гьабилин абун хӀинкъичӀебгӀан заманаялъ, гъой чӀужу Аллагьасе гӀасилъулей, фасикъай йигонани, гьеб мехалъги цӀар тӀамизе суннатаб бугила. Амма гьав рос гъой жиндир Аллагьасе гӀасилъулей чӀужугӀаданалда зина гьабилин абун цогидав чияс хӀинкъананани, гьеб мехалъ цӀар тӀамизе гъолда суннатаб букӀунарила. Яги гъой чӀужу жий йигонани асул жиндир тӀабигӀат квешайлъун, ай гьеб куцалда йигонани, гъойгун цадахъ гӀумру гьабиялда, гӀадаталда сабру гьабизе кӀоларев куцалда, гьединаб тӀабигӀат квешаяв чӀужу йигонани гъой, ай сабру гьабизе кӀоларев куцалда тӀабигӀат квешайлъун, гьеб мехалъги цӀар тӀамизе суннатаб букӀунила. Гьединан бергьинаб гьабураб гӀадинан нехер мугӀалимасин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وإلا فمتى توجد امرأة غير سيئة الخلق؟ Гьединан горебананийила, ай, гъов нехеца абураб жоялдалъун мурад сабру гьабизе кӀолареб куцалда, жиндир тӀабигӀат квешайин абун, гьединаб мурад тӀабигӀат квешалдалъун гьечӀонани, гьеб мехалъ кинила ятулей чӀужугӀадан жиндир тӀабигӀат квешай гурей? ТӀабигӀат квешай гурей чӀужугӀаданго ятулищила? Нехеца абураб жоялдалъун мурад бугила, гъой чӀужугӀадангун цадахъ сабру гьабизе кӀолареб куцалда, гьединаб куцалда тӀабигӀат квешайлъун йигонани, гьеб мехалъ суннатаб бугин абураб магӀна бугила гъоб цӀар тӀами. وفي الحديث: المرأة الصالحة في النساء كالغراب الأعصم. ХӀадисалда бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, лъикӀай чӀужу йигила руччабазда гьоркьой агӀсам гӀадинаб гъедулъун. АгӀсам ккола жиндир кӀиябго кваркьи хъахӀаб гъеду гӀадинай жо йигила гъой лъикӀай чӀужу руччабазда гьоркьойин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Нехеда лъала гъедабазда гьоркьоб кӀиго кваркьи хъахӀаб гъеду гьеб къанагӀатаб жо букӀунеблъи, редки жо букӀунеблъи. Гьелъие гъол руччабазда гьоркьобги лъикӀай чӀужу гьей редки чӀужу йикӀунел. كناية عن ندرة وجودها، إذ الأعصم هو أبيض الجناحين. Гьагъаб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб жо кинаят, ишара бугила, ай, дов кӀиябго кваркьи хъахӀаб гъедуялда релълъун йигин абураб, гъой лъикӀай чӀужугӀадан руччабазда гьоркьойин абураб гьеб бугила ишараби аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гъодинай чӀужу ятизе къанагӀатаб редки жо букӀиналдасан абураб ишара бугила гьеб. Щегорелъи гъоб агӀсам абулеб гъеду гьеб бугила жиндир кӀиябго кваркьи хъахӀаб гъеду. أو يأمره به أحد والديه، أي من غير تعنت. Яги тӀад амизе сунатаб букӀуна чиясе жиндирго чӀужуялда, эбел-инсул цояз жинде амру абулеб бугонани дуй чӀужуялда тӀад амейин абун. Амма кутакаб инкарабиги гьечӀогун гъозул рахъалъан, эбел-инсул цоязул рахъалъан. Нехеда лъала цо-цо эбел-эмен рукӀине рес букӀунеблъи, щибниги гъараб мурадги гьечӀогун, лъикӀай чӀужуялдаги тӀад амейин абулеллъун. Гъодинан кутакалда инкарги гьечӀогун, цо мурад бегьулеб гъараб целалъе гӀоло амру гьабунани эбел-инсул цояз росасе дуй чӀужуялда тӀад амейин абун, гьеб мехалъ тӀад амизе сунатаб букӀунел. Амма гъодинан инкар букӀун кутакаб эбел-инсул цоязул, гьеб мехалъ тӀад абизе сунатаб гьечӀин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. أو حرام كالبدعي وهو طلاق مدخول بها في نحو حيض بلا عوض منها. Яги тӀад амизе хӀарамабги букӀунила. Мисалалъе босун, бидгӀияб тӀад ами абула. Ай, хӀайизалда яги нифасалда чӀужуги йикӀаго, жинда жимагӀ гьабурай гьей чӀужуялда тӀад ами. Гьалъул магӀна кколаро цо-цоязда мекъса бичӀчӀизе рес букӀине бегьула. ХӀайизалда йикӀаго жимагӀ гьабур абураб магӀна гуро. Гъолда жимагӀги гьабун, хӀайизалда гъой йикӀаго, гьеб мехалъ тӀад амизе хӀарамаб бугила. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъой яччараб мехалъ гъолъ цинги гӀидда аби, ай цогидав чиясде инчӀогун жий балагьун чӀеялъул заман халатаб букӀиналдалъун гъолъие зарал кколеб букӀиналъе гӀолойила. Щай гурелъи, долъул хӀайизалъул заман гъой балагьун чӀолеб заманлъун гъоб рикӀкӀунаро. Дой хӀайиз бачӀуней чӀужу йигонани, гъой лъабго нухалъ яцӀцӀалъизегӀан балагьун чӀезе ккола. Гьелъиялда хӀайизалда йикӀаго гъолда тӀад амур мехалъ гъоб хӀайизалъул заман гъоб гӀидаялъул заманалдасан рикӀкӀунарила. Гьеб мехалъ гъол къоял гъолъул халат гьабун ккезехъин бугила, гъол къояцаги гъой балагьун чӀезе кколей йиго. Гьелъ нехеца хал гьабе гьанже, цо кӀиго-лъабго къо букӀине бегьула гьеб хӀайизалъул заман, гьеб заманцин шаргӀалъ халатаб заманлъун рикӀкӀунеб буго гъой балагьун чӀолеб заманаялъул. Гъодинан зарал ккола бугила гъолъие, гьелъие гӀоло жимагӀги гьабун хадусан, хӀайизалда йикӀаго гъолда тӀад амизе гьеб бидгӀияб тӀад ами бугила хӀарамаб. Амма гъолъ данде хисун жоги кьун жий яччазавулей гьечӀонанани, амма данде хисун кьолеб бугонани, гьеб мехалъ хӀарамаб гьечӀин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гъой хӀайизалда йигеб мехалъ гъолда тӀад амизе. أو في طهر جامعها فيه، وكطلاق من لم يستوف دورها من القسم. Яги хӀайизалдаса, яги нифасалдаса яцӀцӀада йигеб мехалъ тӀад амулеб буго, амма ас гъоб яцӀцӀада йигеб мехалъ жимагӀ гьабун буго гъолда. Гьеб мехалъ тӀад амунани, гьебги хӀарамаб тӀад амилъун кколела. Кида гьеб? Гьебги ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, жий къиналъун яхъуней чӀужугӀадан гъой йигонани, гьитӀинайги горей, жиндир лъимал гьариялдаса хьул къотӀарайги горей, гъодинан къина яхъуней чӀужугӀадан гъой йигонани, жимагӀги гьабун, хӀайизалдаса яцӀцӀалъун йигеб мехалъ, гъолда тӀад амизеги хӀарамаб бугила. Гьединго гьев чияс тӀад амиялда релълъунила, гьев чиясдаги тӀад амизе хӀарамаб бугила, жиндир чӀужуялъул эрга тӀубазе гьабичӀеб садарикьиялдасан. Садарикьиялъул эрга бугей чӀужугӀаданалъул эргаги тӀубазабичӀогун гъолда тӀад амизе хӀарамаб бугила гъосие, нехеца цебеги жиб бицун араб, амма гъой рази гьечӀонани ас садарикьичӀогун теялда. Рази йигонани нехеца абуна хӀарамаб гьечӀин абун. وكطلاق المريض بقصد الحرمان من الإرث. Гьединго унтарав чияс жиндирго чӀужуялда тӀад амизе хӀарамаб букӀиналда релълъунгийила, гъой чӀужу жиндир ирс босиялдаса махӀрум гьавиялъул къасдалда. Жиндир чӀужу жиндир ирс босиялдаса чӀоего хутӀизайиялъул къасдалда унтарав чияс жиндирго чӀужуялда тӀад амизе хӀарамаб бугеб гӀадинанила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ гьеб хӀарамаб тӀад амиялдаса рикӀкӀалъизе. Аллагьас нехее гьелъие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.